Mae Ysbrydoli i Adeiladu yn rhaglen 6 wythnos sydd wedi cael ei arwain gan y Bartneriaeth Sgiliau Rhanbarthol Gogledd Cymru, gyda chefnogaeth gan CITB a chyflogwyr Adeiladu. Rydyn ni wedi mynychu coleg mennau yn Llangefni ar ddydd Mawrth ar ôl ysgol ac wedi cael sesiynau rhyngweithiol gyda chyflogwyr gwahanol gan gynnwys Reed Construction, Wyn Construction, Griffiths a tîm Morlais o Menter Môn. Cawsom hefyd ymweliad safle gan Cyr Construction o'i safle yn y Porthladd yng Nghaergybi. Dwi'n aelod o grŵp clwstwr cyflogwyr adeiladwaith y Gogledd Cymru a mi nath y grŵp trafod un o'r problemau sgynnon nhw yn denu bobl ifanc i mewn i'r maes yma. A fel canlyniad wnaethon ni sbio mewn i'r cynllun yma a cael syniad i denu bobl ifanc i dod ato ni am 6 wsos. A dwi wedi arwain ar un o sesiynau, ges lot o hwyl efo'r bobl ifanc. Oedden nhw'n holi cwestiynau da, oedden nhw'n gwrando ac yn cymryd rhan. Doedd ddim yn lot o waith, nag oedd dwi'n meddwl bod gyda'r nosio yma wedi gweithio, di siwtio pawb yn dda iawn. Ac canlyniad o'r cynllun ydy da ni wedi cael un o'r disgyblion y pobl ifanc yma yn cysylltu efo ni i gofyn am sesiwn profiad gwaith, wsos o profiad gwaith efo ni rhan nesaf. Mae'r Peilot wedi bod yn siampl dda iawn o gydweithio rhwng niferoedd o gydweithio rhwng ni fel CITB, yr RSP, Cyngor Sir Fôn a cyflogwyr yr ardal i drio ysbrydoli pobl ifanc i fewn i'r sector adeiladwaith, disgyblion sy'n astudio lefel A i fel am swyddi mwy technegol o fewn y sector. We chose to be part of this scheme initially because of being involved in the Regional Skills Partnership in the Construction Cluster Group, and we recognise that young talent and young people within Wales need to be supported within their higher education. So the fact also of the degree apprenticeship funding that's coming out of Welsh Government, we wanted to be able to harness that young talent that's coming through, and it was important for us to be able to one of the key main contractors as part of that process, and involvement as well from a social value perspective, in that our social value activities that we do on projects and for our clients are always embodied within all the sort of work that we do in the communities where we're working, but it can include things like apprenticeships, work experience placements. So it was absolutely key that Wyn Construction had to be part of the scheme and part of the pilot, and we hope that we can, with our involvement, inspire other employers to join the programme in the future, but also to support the young people who are looking to do degree apprenticeships within Wales. Mae'r rhaglen wedi bod yn wych o rhan roed y cyfleoedd i pobl ifanc cael blas o bywyd gwaith tu allan i ysgol. A mae hwnna'n rhan allweddol o'r cwricwlwm yn Gymru wrth symud ni flaen. Mae'r buddion mae'r plant ifanc yn cael hefyd yn mynd i fod wych iddyn nhw pan mae'n edrych ar sgiliau maen nhw angen datblygu, sgiliau'r gweithlu, paratoi ar gyfer y dyfodol, a dyna beth yw'r rhaglen yma, mae amdan paratoi pobl ifanc ar gyfer cam nesaf o'i bywyd, sef gadael addysg a mynd fewn i'r gweithlu. O rhan ymrwymiad gan ysgolion, beth da ni wedi trio wneud ydy gweithio'n agos efo darparwyr, efo trefnwyr, i sicrhau efo baich cynlliad a phosib ar ysgolion. Ond beth sy'n ni'n gofyn i hyd gan ysgolion ydy helpu adnabod y pobl ifanc a hefyd i drefnu ac yn pwysicach byth i hyrwyddo'r cyfleoedd yma iddyn nhw. Dwi wedi mwynhau'r rhaglen a dwi wedi cael llawer o fuddion allan honno fo. Fatha dysgu sgiliau gwahanol, fatha sydd wedi weithio mewn tîm er enghraifft, lle ges i fod yn project manager yn ystod site visit yn Caergybi. Well, the programmes let me know what I want to do now in construction and what I don't want to do. It's like kind of widened my view on construction and stuff, and I've really enjoyed doing some of the tasks, and I enjoyed the site visit. I would recommend this programme to other learners because it's really helped me out and helped me know what to do with the construction. Dwi'n meddwl ers cychwyn y rhaglen yma, dwi'n meddwl bod i wedi dysgu lot amdan gweithio efo pobl eraill, yn enwedig pobl fel project managers, oherwydd fod da ni ddim yn cael y sgiliau yna gan yr ysgol, really, dwi'n meddwl. Ond mewn amgylchedd fel hyn, mae'r sgiliau'n cael eu profi llawer mwy, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl bod i wedi dysgu lot a mae hyder fi definitely codi lot yn wneud hyn. Mae'r rhaglen wedi bod yn rili werthfawr achos dwi wedi gallu adeiladu perthynas efo cwmnïau gwahanol a jyst dysgu lot mwy am y sector adeiladwaith efo i offro, basically. Mae yna lot o gwahanol pethau iddo fo a dwi wedi bod yn dysgu am hynna. Dwi'n meddwl bod fi wedi ffeindio allan lot mwy am pa fath o jobs sydd yn y sector adeiladwaith trwy'r cwrs yma.
Yn enwedig pensaernïaeth, dwi wedi dysgu am y gwahanol cyrsiau fedrai cymryd i mynd ar y pathway yna. Dwi'n sicr yn teimlo fwy gwybodus am y fath o swyddi yn y sector adeiladwaith. Yn bersonol, cyn dod ar y rhaglen, doeddwn nhw'n siŵr beth dwi eisiau gwneud, ond erbyn gweld rwan, dwi'n sicr yn meddwl fydd adeiladwaith yn rhywbeth fyddai'n gysidro yn y dyfodol.